My beautiful people, and the one wey we dey see for social media, una see the social media wey we dey. Social media dey very powerful. My people. Say social media dey very powerful. Anybody wey social media no fit correct im head, I no know wetin go fit correct that person's head. My people, ha, based on the one wey we dey see for social media. Una know say for Saturday, we dey on Saturday, that was on 5th of October 2024. We come now begin dey see videos of Yul Edochie and im papa on the same set. Una know where be set, where dem dey act movie. And I know some people come still dey doubt am. And I know say once we drop work like this, people go still come comment section, come drop their own views, which is not bad, understand, depending on how that person feels. So as a matter of fact, people come dey talk say, ah, say Pete Edochie no fit do this kind thing. Say Pete Edochie, na like this dem come begin dey talk. Some come dey talk say, ah, Pete Edochie shouldn't be trusted. Say, ah, say Pete Edochie, so he was not on Queen May Edochie's side. Some come dey talk say, ah, say anything wey we dey do, say nothing fit make Pete Edochie to deny im son, wey be Yul Edochie. Different people with their different opinion come dey hammer all over social media, on my own comment section, both on my Facebook and on my own YouTube, my people. So as a matter of fact, Yul Edochie, according to wetin we hear that day, as person gather the video, come drop am for social media, come dey talk say make we listen. Say on a normal day, Yul Edochie be no want make social media people know say im dey for set with im papa. Yes, my people. Maybe, oh, he wan make if dem act finish, he go now come carry the picture. Maybe after some months, drop. Because I don't know the reason why he no wan make social media people dey aware. Or maybe, as a matter of fact, say Yul Edochie want to, you know, present it to people like say na old movie. So that if people see am for anywhere where dem put the movie, make people watch, so that people can watch it, believing that na that time wey im dey in good terms with im papa. I don't know why Yul Edochie no wan make people know say im ma and im papa dey talk. Understand? He wan make people believe say im ma and im papa no dey talk. Because for past many months, Yul Edochie never put up anything concerning im papa apart from im own elder brother, wey be Leo. My people, which una already don know. So Yul Edochie be no wan make people carry camera, normal phone camera, come their face, come video them. In fact, Yul Edochie just wan make the camera wey dey video them when dem dey act movie, make e be only the thing wey go dey show for im face. He no want any extra camera from anywhere wey no dey recognized, my people. And as a matter of fact, person now come dey far, come zoom im phone, come begin dey video Yul Edochie that same point with im papa, say im papa wear white that day, my people. And as immediately that particular video drop for social media, a lot of people come begin dey air their views. Some come dey talk plenty, plenty things, which I don already mention to una. Yes, so, and we come also dey understand say maybe, oh, with wetin Yul Edochie come drop today, say e be like say people come now start afresh, oh, come begin dey drag Yul Edochie papa afresh. My people, before we carry matter dey go, for those of una wey no see the video, I go show una the screenshot from that place wey dem dey, so una go fit flow with this gist, my people. So if you dey look for the screen, there are four pictures you are seeing right now. Apart from this Queen May Edochie own wey dey down here. I already see say na the same environment those three pictures be because of the fence color. Then the main road, una dey see am, the same grass, una dey see am, the slab, na the same thing. Just to tell una say where Yul Edochie dey na where im papa dey. And Yul Edochie na the one wey wear red with umbrella. My people, una dey see am. So as a matter of fact, so my people, with wetin we dey hear for social media, say some people come already carry their Iwe Iwe song, dem go to Yul Edochie papa page, come begin dey drag the man. Like I pass my neighbor director, eh? Wey don already pass my people. No be small matter. Before we carry matter dey go, I don almost forget. Make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence, guys. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter. As I dey tell am first, say make I hail una small. So that Iwe Iwe song wey dey carry, that is a We No Go Gree kind of song wey dey don already carry dey go Yul Edochie papa page. As people come begin dey call am out, especially based on this Kabili matter. Una know say people never forget this matter. People believe say if to say Yul Edochie papa stand for ground, make sure say Juju Austin dey far away. Say maybe by now, say Kabili for dey alive. Some people come dey talk say Yul Edochie papa dey support this Juju Austin. Na why Juju Austin get mind come begin dey change her name to Yul Edochie name. Hey, come also add Edochie name to her name, my people. A lot of people come begin dey express their disappointment based on Yul Edochie and him papa being in the same set. And along the line, today being the 7th of October 2024, say Yul Edochie come out, come begin dey make announcement. Ha! Immediately people see am, people come also begin dey react based on the announcement Yul Edochie dropped on his own social media account. And that announcement come dey indicate say they dey stranded of an old man for where they dey act movie. Because for them to come out to make this announcement, we know say if you dey act movie, say all your cast and crew, we dey for the same set at the exact time. Understand, my people? And although we know say when they dey act movie, say although no be everybody go come the same day, the day wey you go act, you go come that day. But the very first day una go dey location, say everybody go come for introductory part. Understand? Then after it, some go now depart to their different hotels. Then some go now say, okay, maybe no be today I go act. Make I now come back the next day, come act. Understand, my people? But the thing wey dey there be say, before you go begin shoot your own movie, say every cast and crew don already agree with payment, don already agree to the day of their own acting. But we no know the reason why Yul Edochie at the middle of their acting. And remember say na Saturday that their video leaked. So at the middle of their acting, Yul Edochie came to the social media to begin dey scream dey find 60-year-old man. Understand? People come and dey talk say, ah, ah, e be like say the dragging wey they drag him papa don make him papa run, you know, leave the set, say e no dey act again. My people, hey, no be small matter. I know say Yul Edochie papa dey believe say him be Odogwu. Him believe say him name shouldn't be stained. Understand? Him believe say him name no suppose dey attached for nyama nyama because of wetin? Him get a lot of things to protect. Understand? As man wey don already start tey tey, begin dey build him name o. Say he no just wan make anything nyama nyama come scatter him name for am. My people, before we carry matter dey go, make we see wetin Yul Edochie drop. My people, no be small matter. So if you dey look for the screen right now, Yul Edochie today come dey tell people say make dem listen. Say, are you an elderly actor residing in Enugu from 60 years old and above? My people, no be small matter. You will be needed today for a scene in a movie filming at, e come write the location where they dey. And una already know say for that their video wey leaked on Saturday, say they confirm say true true, say Yul Edochie dey Enugu State with him papa, and they call that place Good Shepherd Cathedral. For those of una wey dey live for Enugu State, so na the location they talk say they dey that day they shoot that movie. So today, Yul Edochie don already come out to confirm say that thing wey we hear on Saturday, say na the real thing o, say na the real gist. Say him ma dey Enugu State dey act movie. And today's location with wetin him don already drop, wey him write, he say na Independence Layout. I show say true true him dey Enugu State. Understand, my people? And Yul Edochie being someone wey dey very smart, wey don already know say people know say him dey with him papa dey act movie. For this him write up, come now write 60 years of above. That means say even though you dey 70 years, say make you come, they go give you the script. Understand? And as I don already remind una say most of this acting wey they dey act, everything concerning acting, everything concerning people wey go act, they don already conclude that before they begin dey shoot. Say e go dey somehow for someone to come out in the middle of acting, come begin dey find a particular person to represent someone. Understand? So people now dey conclude say Edochie papa don already leave am. My people, no be small matter. Na wetin people come begin dey talk. And he know say if he call him papa age direct, the people go know say he dey talk about him papa. Na why he talk say 60 years and above. And another thing he come do here again now, he say you go act only a scene. That means say a particular scene. And also say most times in acting, if na one place that person go show, they fit cut am out. They go say e no dey necessary. But for Yul Edochie to specify and to talk say na one scene, mean say no be one scene. Say no be one scene e be at all, at all. Say the thing don already dey point wetin people don already dey carry as rumor. Say him papa don leave the set for am. My people, no be small matter. Then again, my people, still on wetin Yul Edochie write, still on the screenshot. Una don already know say na wetin people dey take dey judge am right now, based on wetin we dey see for social media. Dem come now dey point again where Yul Edochie write, pay is good. Say make you come, say dem go pay you. That means say dem dey very stranded. Dem just want entice person to come take over that role, to come take over that particular shoot. My people, no be small matter. And people come also dey drag Yul Edochie on various social media accounts, on various comment section. Although when he post this thing, he purposely locked his own comment section. But as bloggers don already carry this particular screenshot of Yul Edochie, come see wetin people come begin dey react on social media. My people, no be small matter. Na so we take see am o. And as I say, make I carry come show una, make una know as e dey happen, as e dey pepper, as e dey burst everywhere all over social media, my people. Na here I go stop, eh? Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.